Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Zedi le 10 Me. Nou demar avek gran tit. Nouvo Minis pour Ledikasyon i fer son premye rankont avek bann direkter lekol Leta dan pei. Komisyon Konzwent Sesel Moris lo zesyon Plato Mascareign in zwenn e diskit lo travay ki en bato resers pou fer pour vwar konpozisyon zeografik sa morso later anba lanmer. 32 dimoun in mor Kenya apre ki en danm in kase yer swar apre gro lapli. I annan Prezidan Ameriken ki'n anonse ki i pou zwenn Prezidan Nor Koreyen le 12 Zen Sengapour. E nouvo Premye Minis Malezi, en politisyen 92 an, Dokter Mahathir Mohamad, in pret serman swivan eleksyon zeneral ki'n fer yer. Nou al lo bann detay aprezan. Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, Jeanne Simeon, in fer en premye rankont avek bann direkter lekol Leta dan pei. Sa i son premye rankont ki i fer konman nouvo Minis Ledikasyon depi ki Prezidan Faure ti fer sanzman dan Konsey Minis de semenn pase. Parmi plizyer pwen ki'n met devan ozordi, Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, Madanm Jeanne Simeon, in met bokou lanfaz lo travay lekip dan bann lekol e o nivo minister. We need to work together as a team if we want to realize this vision that we have for education. Nobody can do it alone. Ministry of Education cannot do it alone. Schools cannot do it alone. In dir ki lakantite letan ki annan dan en lannen pa ase pour ansenny etidyan, alor fodre ki zot servi li byen, e ki bann premye lannen dan lekol i osi enportan pour devlopman en zanfan. Sa fondasyon ki i gannyen i bezwen for pour li kapab avans devan. La, Minis in donn legzanp lektir konman en konponan ki enportan pour devlopman en zanfan. Minis Simeon in osi dir ki rezilta dan bann lekol pa devret get zis bann ki fer byen, i osi pran kont bann etidyan ki annan difikilte dan laklas. Mon kontan akoz focus i devret osi holistik. Pa zis lo bann manrmay akademik, me osi sa bann manrmay ki pe ganny difikilte laprantisaz. E mon krwar nou bezwen osi regard zot, ki ler zot sorti osi dan lekol, zot osi zot kapab antre dan en lanplwa. Sak dimoun ki pou vini pou annan son nouvo filozofi, e nou, nou bezwen reste firm, kontinyen reste for pour nou kapab kontinyen fer ledikasyon bouze. Ledikasyon reste ledikasyon, apre tou. Nou outgoing Minister, sirman nou pou mank li en kantite, Minister Morgan, akoz nou ti'n konmans lo en lelan, petet bann nouvo nide and all. Me mon mazinen osi Madanm Simeon ki i annan en ta leksperyans dan ledikasyon, ki'n deza la avan. Mon lekspektasyon petet konman en head teacher, lefe ki in pran tou dernyerman portfolyo lafanmir avan ler in vin kot nou, mon'n vwar ki son minister ti pe vin avek serten nouvo nide pour ed lekol dan serten fason. Par egzanp, sa correction center for bann zanfan ki annan bann behavioral problems, mon welcome sa bokou. Mon swete ki nou pou marye bann nide ki ti pou annan dan Minister Lafanmir an kolaborasyon avek Minister Ledikasyon. Minis Simeon pa nouvo dan ledikasyon. In deza sekreter prensipal avan. In dir sepandan ki son plan konman nouvo minis se pour konsolid travay ki son predeseser, Msye Joel Morgan, in fer dan ledikasyon. Ler mon'n vin dan ledikasyon la, ledikasyon ti already annan son plan. Akoz ti annan en minis la avan mwan. Ok, ti annan son plan travay. Zot annan zot strategic plan ki zot pe swiv. So, mwan, mon pe kontinyen kot the last minister in arive. E ler nou kontinyen avek sa larout, mon ava vwar apre sa si i annan okenn keksoz ki bezwen ganny entrodwir and so on. Me sa i ava vin avek letan. Sa ki enportan la, se pran larelev, consolidate sa ki'n deza annan labaz e kontinyen pour nou kapab vwar en rezilta ki minis ki ti la avan i ti annan en vizyon. Sa rankont i premye parmi plizyer ki Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, Jeanne Simeon, pou fer dan bann lekol e lenstitisyon. Komisyon Konzwent Sesel Moris lo zesyon Plato Mascareign in rankontre ozordi pour diskit lo en loperasyon ki en bato resers pou fer byento pour vwar konpozisyon zeografik sa morso later anba lanmer. Zot pe osi diskit parmi lezot size, promosyon sa komisyon ki pou fer pli tar sa lannen. Sa rankont ti fer kot CEPEC House, Nouvo Port, e i swiv en teknik ki ti fer boner sa semenn pour prepar azanda travay. Sete an Mars 2013 ki Sesel ek Moris ti sinyen lakor pour partaz rezyon Plato Maskareny ki kouver en siperfisi 396 000 kilomet kare, swa grander Lalmanny, parey montre an ver. Sa plato kontinantal i sitye anba lanmer nor ek les avek Madagaskar. I apepre 2000 kilomet longer ziska Sesel dan nor e La Réunion dan sid. Sa plato i annan en siperfisi 115 000 kilomet kare lanmer ki ganny konsidere konman pa tro kre, a en fonder ant 8 a 150 met. Anba lakor ant Sesel ek Moris, le de pei pou kapab partaz bann resours dan fon lanmer e anba later lo en baz egal. Bann sours ki Moris ek Sesel i krwar i annan potansyel pour kree larises pour tou le de pep. Depi 2012, in annan bann rankont regilye ki le de pei i fer dan kad de komisyon konzwent lo mannyer zot pou zer sa rezyon e lezot size dan sa domenn. E sa rankont ozordi i 14yenm dan sa seri. Parmi bann size ki'n diskite, i en letid dan fon lanmer dan rezyon Plato Maskareny ki 13yenm komisyon ti tonm dakor pour fer an Zanvye Moris. Se lakonpannyen Spectrum ESA ki pou fer sa letid. A Moris, nou'n siny sa lakor ek sa konpannyen d'exploration, sa konpannyen ki fer seismic. Sa se en konpannyen ki fer sa seismic, i pa kout nou en sou. E zot, answit, zot vann sa rezilta bann konpannyen petrol pour, ben, pour answit negosye bann zone ki pou ganny fore, ou bann, voilà, ki pou drill, et cetera. La, sa bato pou, nou agree lo pratikman tou bann issues. E sa bato i sipoze konmanse tre prosennman pour fer son seismic. Survey la, se sa konpannyen la ki pran responsabilite. Li pe fer son survey, li pou ganny son bann rezilta. E lerla, kot li pou ganny son kas, ou pou demann mwan ki fer li pe fer sa gratwitman. Li pa pe fer sa gratwitman osi. Li pe fer sa dan en fason parski se en envestisman pour li. Alor, li pou ganny son kas, li, e nou osi nou pou benefisye evantyelman, parski tou bann lavant ki li pou fer avek bann konpannyen, nou pou annan en share ladan. Parmi bann lezot size ki'n ganny diskite, i en konferans ministeryel ki pou fer pli tar sa lannen. Zanmen nou'n fer en gran konferans lo sa Joint Management Area. E la, se pour enn, nou pou ganny sa reyinyon ministeryel, akoz i enportan ki sa de minis, Moris ek Sesel, zot ansanm, zot ratifye, zot agree lo serten dokiman ki nou'n deza agree, diskite. Epi answit, nou, reelman, nou fer en serten piblisite pour sa zone, piblisite konsernan son bann potansyel komersyal, son bann potansyel d'eksplwatasyon idrokarbir, et cetera. E osi en fason pour reelman pour enform en pe lemonn, epi nou menm, nou bann pei, ki nou'n fer. Akoz fransman, sa se en gran sikse kan ou gete, napa bokou, anfen, dayer, mon krwar i sel legzanp o monn kot de pei in agree pour konzwentman zer en zone. En delegasyon Morisyen in osi rankontre Prezidan Danny Faure ozordi apremidi State House. Sekreter Konsey Minis Nayan Kumar Bala ti anmenn en dokiman sorti kot Premye Minis Moris, Pravind Jugnauth, pour donn Prezidan Faure. Sa dokiman i konsern ka bann Chagosyen Morisyen pour en zour zot kapab retourn kot zot. Me mon'n vin la sirtou pour rankontre le Prezidan parski mon ti annan en dokiman spesyal pour deliver to him on behalf of my Prime Minister. E se sa ki nou'n vin fer, e mon ti akonpannyen par kelke manm de la delegasyon morisyèn. Kapab donn detay li menm lo dokiman, kwa? E se, bon, pa detay sur dokiman, me se en dokiman ki konsern se ki nou apel le Chagos. Konsey Minis in aprouv en plan daksyon pour lafanmir ek polisi pour regard byennet bann dimoun aze. Konsey Minis in osi aprouv en polisi pour bann zofisye relasyon piblik. Resers in montre ki popilasyon Sesel pe vyeyi, ki fer ki dimoun pe viv pli lontan e napa ase pti baba ki pe ne pour tenir lafors travayer. Konsey Minis in aprouv en polisi pour regard dan byennet bann dimoun aze pour fer sir ki bann dimoun aze i kapab kontinyen viv zot lavi dan dinyite e kontinyen partisipe dan devlopman pei anmezir zot vyeyi. Par egzanp, zot lasante, zot well-being. So, i ava annan bann aktivite ki ava ganny met an plas anba sa prensip ki pou fer, ki pou safeguard lasante ek well-being bann dimoun anmezir zot vyeyi e travay, lanplwa. So, nou pe osi ankouraze ki dimoun i travay pli lontan. Me pour nou kapab siport dimoun travay pli lontan, i bezwen annan stratezi ki pou met an plas pour siport zot. So, i ava annan, i pou annan, i pou ganny trete lanplwa bann dimoun aze. Gouvernman in osi pran desizyon pour met an plas en plan daksyon pour lafanmir. Sa i swiv evalyasyon ki'n ganny fer lo lenformasyon ki ti ganny anmase anba progranm Renesans Sosyal. Lobzektif prensipal se pour promot lafanmir, se pour ekipe oubyen empower lafanmir e pour siport lafanmir. So, anba sak sa bann lobzektif, i annan en seri aktivite ki pe ganny propoze, ki Minister Lafanmir, li ki pou pran leadership ladan, me selman i bezwen kordinen avek tou bann lezot sekter, minister, avek SEPS, sosyete sivil, e avek SIFCO, ki annan pour fer avek bann religious bodies. Polisi pour dimoun aze ek plan daksyon pour lafanmir pou lanse le 15 Me a lokazyon Lazournen Lafanmir. Gouvernman in osi pran desizyon pour etabli en polisi pour bann zofisye relasyon piblik. Sa pou permet sa group dimoun kominik lenformasyon pli fasilman avek medya e piblik an zeneral. Nou konnen pour dir pour en PR officer kapab ganny edik medya, par egzanp, li menm li i bezwen konnen ki pe pase dan son minister. So, i konman en zofisye dan sa minister, i pou osi asiz lo senior management pour li kapab konnen ki pe pase. Mon kapab azoute osi ki par dan sa nouvo devlopman, se ki ava annan evantyelman en scheme of service ki pou gouvern bann PRs dan gouvernman. Lapolis pe averti fermye ki ler zot pran lalwa dan zot lanmen pour konbat voler lo zot laferm, zot pou bezwen aksepte lakonsekans akoz sa i kont lalwa. Sa i apre ki SBC in aprann ki annan fermye ki pe met latrap lo zot laferm. Bann fermye Grand Anse in deside fer en lasosyasyon ki pou esey rod solisyon pour bann ka vol ki pe pase lo zot laferm. Billy Raguin i annan 26 an depi ler i pe travay konman en fermye. Dan son laferm, i plant zannanna, limon, zat, zis pour nonm enn de. De semenn pase, voler in pas kot li e vol senk son rezim bannann Sen Zak. I dir ki pa premye fwa ki voler i vol kot li e ki a sak fwa in call gard pour entervenir. Msye Raguin i perdi apepre 800 roupi lo en rezim bannann Sen Zak. Sa i afekte son bidze. I afekte mwan en kantite akoz ou pe kit ou lakour avek ensertitid. Apre i afekte mon bidze, mon pa pe kapab pey mon bann bil ki mon annan pour peye akoz 50% mon prodwi in ale. E si zot tonm dakor, Manm elekte Lasanble Nasyonal pour distrik Grand Anse Mahé, Waven William, in dir vol lo laferm i ase alarman e pa tou ki ganny raporte dan distrik. I azoute ki sa bann ka, lamazorite letan i annan pour fer avek bann dimoun ki servi drog. I santi ki lapolis pa pou kapab fer sa louvraz tousel, me ki lakominote antye i devret ede. Nou santi pour dir lapolis i bezwen annan bann kontak o nivo distrik. Lapolis i bezwen annan kontak avek bann lotorite distrik. Akoz nou, nou konn nou distrik nou. E i annan dimoun ki pou pare pour ede, bann dimoun ki pe aste sa bann keksoz. Zot osi pe soutir sa bann vol. Akoz si ou pe aste bann keksoz ki'n ganny vole, ou pe soutir dimoun kontinyen fer li. E zanmen pou arete. Akoz sa vol ler ou get li, i annan dimoun ki pe enzekte zot prodwi avek pwazon. I tonm lo Minister Lasante. Sa lasosyasyon fermye Grand Anse Mahé ki'n kree, i konsider sa konman enn son priyorite. Enn sa bann fermye ti dir avek SBC ki apepre 75% bann fri ek legim ki plante i ganny vole. Alor, in met latrap lo son laferm pour li atrap sa bann voler li menm. Dan en deklarasyon fer par telefonn, lapolis in dir ki personn pa merit pran lalwa dan zot lanmen. Si zot fer sa, zot pou bezwen aksepte lakonsekans. Dimoun i merit pli vizilan e travay ansanm avek lakominote pour ogmant lakantite prosekisyon bann ki fer lofans. Lapolis pe fer en lanket dan tou bann ka, me i bezwen annan laprev ki konekte en dimoun avek en serten lofans. Msye Raguin i dir ki lapolis i merit donn plis latansyon bann vol ki arive lo laferm. Ler zot vini, zot vini gete kot sa bannann in koupe. Napa gran keksoz ki zot fer pour kapab sey gete konmsi ki zot kapab fer pour trace kote sa dimoun in pase. Akoz si ou pran legzanp parey ler touris i perdi keksoz lo lans, zot al rod lisyen, zot al rod lasistans, zot pran bokou lenformasyon dan kominote pour gete lekel, si personn pa'n vwar sa dimoun ki'n vol keksoz. Be nou fermye konmsi nou ganny gete konman dernyen dimoun, nanryen pa ganny fer pour nou. E vwala, se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten nouvel an Kreol. Nou remersi zot pour zot latansyon.